Horas mariamu sudi akadongan lasroha pajupai tamu saya di pertanyaan palapo roha di channel YouTube YKB Namar Hata Bata Toba. Adoran so majaha hata ni debata jumulu mahita martang yang mengidohon panuturion ni to di porbadia di hita sudi. Ali di bata manami di bagasan anak Yesus Kristus naing tangi honon nami sian hatamu bohal nami di bagasan sadarion dumobima di nanaing istirahat hanya oleh Tuhan asa markitebu untuk melatih kami sagu nakka babahenamu di mulut nami mauliate maniho anggiat matu dim tutong namar buyo kami di bagasan anak Yesus Kristus. Amin. Dia muna aliaka dongan ia si pakusor-kusoron ni rohatta sadarion dibuat sian buku wasiat kekal na marodolan huma susah sian hatan debatan tersurat di buku Psalm 55 ayat 10 onong sahat ro di 27 jalan nagawi pamusatan misi pakusor-kusoran rohatta ima sian ayat buku tul nama dok sai tu Jehovah ma pasahat parsoryomi jadi ibana ma panguduoko dak tagamon luason na partigori huma susah rodi saliling lilirna. Terberita do si Budi sahalak na atur jala na marsituhu di karijuna. Disada ulaon bulun na dipasahat tuibana rap do akadonganna mandigor hatok do di paradi sudina di bagasan hamanaton. Pikiran nabe saya tertuju do laho pahe bakon ulaon ni. Hati-hati pasahat ulau puluni tu uduarna abe dan ditulu binasida gabe huma susah marwa di si Budi torsonon nasida do sakap naung pinara dinai manang dipaso sasudina hamuk kadongan di patudungan parpisal menondo sada siang hapataran ni ngulu apa buah di bagasan parngulun na di portibion saya adong lo naso makalong hoki digobarhon parpesal menodoi di nasida hira na adong na mana hobi mangudapon butohonna laho membuat hosa taluk do na masa songoni membahen gotos haki saroni roha alai parpesal menon manosoi hita asa pasahat to seluhna susani roha tu Jehovah do menguji rohatta permudon na do akahalak na bonar jala dada pasopon no hita huma susah molo mangadu visual na borak manang akka nadinggan taulahon alai dang maparbuihon songon na itahiring daluk do hita marukil manang songon na huma susah neno ditiki ido hitarikot zonok tu Jehovah marhusarihon panugunugun ni ibana makilalahon pangurupion na marhiti akka na mehmet na mehmet na adong pinatuhon na di bagasan parmugo roha na humasusa gabi paholak kita do isian padinggan tumat ceriko do pakusor-kusoron ni rohat tabi songon na hina persiaan ni parpesal menon babua dada pasumpun ni Jehovah akahalak nasitongi huma susah martangi yang mahita mauliate matutual Tuhan dang loasom mo kami huma susah tupi gudang akka na say mengabati mangalingi akka si ulaw nami ditongani portibyo alani patugu rohanami marpos di rohatuko pasahaton salut na akka parmuluan nami do akka tantangan di bulu nami be muliati maniho di bagasan anakmu Yesus Kristus somoni majolo pertanyaan tadi di kion akadongan alai sotong lupa hamate like subscribe jala tasagi homa kuse itu akka dongan na asing dobe marhitei dengan parsidot tamu sudi patol hasso berita nauli rak dohot ikabi
tu lihat portibion. Saya di pasu-pasu Tuhan tayo mahita. Horas